Nyob rau hauv ib lub nyuag zos Hmoob uas tsis loj pes tsawg hu ua lub zos Roob Dawm Cua no, tej niam tej txiv kwv tij neej tsa hlob txiv ntxawm yeej sib cog sib pug los mus nyob koom zej koom zos ua ke rau hauv lub zos Roob Dawm Cua los mus tau ntau lub xyoo tom qab. Suav ib txij li thaum hais tias tej kwv tij neej tsa hlob txiv ntxawm tej niam tej txiv xub xub los mus txawm nyob lub zej lub zos no, lawv nyob los mus tau ib lub caij ntuj tom qab xwb, ces zoo li hais tias lawv kuj los mus tu muaj tub muaj ki muaj tub muaj ntxhais, hlob sib tsum tiav nkauj tiav nraug zuj zus tuaj. Ces zoo li hais tias lub zos Roob Dawm Cua no cia li muaj niam txiv kwv tij neej tsa coob zuj zus tuaj. Zoo li hais tias ib tsoom tub npoj ntxhais hluas uas loj hlob ntaus nkoj ntaus nraug ib phaum zuj zus, ib xyoos ib phaum ntaus nkoj ntaus nraug zuj zus tuaj. Ces zoo li hais tias lub zej lub zos no kuj muaj ib tsoom tub npoj ntxhais hluas coob coob nyob nplawg pem ntiag, sib pauv dag pauv zog mus los. Lub zej lub zos Roob Dawm Cua no tej niam tej txiv kwv tij neej tsa hlob txiv ntxawm los mus tu tub tu ki, los tej tub tej ntxhais kuj loj hlob mos nyoos ntaus nkoj ntaus nraug tag. Tsis tas li ntawd los lub zej lub zos Roob Dawm Cua no mas tej tub tej ntxhais ib tsoom tub npoj ntxhais hluas mas zoo zoo nkauj zoo nraug tas zog li. Yeej tsis lam muaj tus uas yug tau los es dig muag lov ceg, los yog hais tias ruam tsis ntse es tsis txawj hais lus piav tes li. Tsis hais nkawd niam txiv twg yug tau tus me nyuam twg los, los yeej pham nphoob loj sib tsum tuaj nto nkoj nto nraug yeej zoo nkauj zoo nraug tag li xwb. Ces nyob los mus tau ib lub caij ntuj tom qab, ces ua cas nyob los muaj ib xyoos txawm muaj ib nkawm niam txiv yug tau ib tug ntxhais, nkawd muab tis lub npe hu ua me ntxhais Nkauj Xia Mim no. Ua cas nyob rau xyoo no, thaum nkawd tus me ntxhais Nkauj Xia Mim loj hlob los mus nto hluas nkauj plaws nyob rau xyoo no, ces ua cas nkawd tus me ntxhais Nkauj Xia Mim mas zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub tas zog, loj siab ntshua, cev nqaij daim tawv lub cev muaj zam dawb paug mos nyoos plaub hau ntxhee yees. Nyob los rau xyoo no, thaum txog lub paj tshiab 30, Nkauj Xia Mim hnav kiag ib ce zam tshiab khiv tuaj mus nrhiav pob puag nram tshav pob, mas ua rau ib tsoom tub npoj ntxhais hluas tej niam tej txiv mas sib ntxhi ntsho pes tsum hais tias, Ub, nyob rau xyoo no ob niam txiv Vam Nruas ntawd nkawd tus me ntxhais Nkauj Xia Mim loj hlob los mus nto hluas nkauj sib tsum lawm mas, ua cas yuav mus txawj zoo nkauj tshaj plaws li tiag yom? Li cov niam cov txiv laus laus uas ib txwm hom keev nyob lub zos no los mus tau ntau xyoo, lawv kuj sib ntxhi sib tham ntsho pes tsum hais tias, Suav ib txij li thaum hais tias peb los mus nyob lub zej lub zos no tau ntau xyoo npaum no, mas tej kwv tij neej tsa tej hlob txiv ntxawm qab zej hauv zos, nyias yeej txawj txawj los mus yug tub yug ki, txawj txawj los mus tu tub tu ki. Tej me tub me nyuam, me tub me ntxhais kuj loj hlob los mus tiav nkauj tiav nraug tag, nyias yeej zoo zoo nkauj mus lawm nyias ib suam kawg. Tiam sis ua cas los rau xyoo no es nkawd tus me ntxhais Nkauj Xia Mim no mas thiaj li yog ib tug me ntxhais uas txawj zoo nkauj tshaj plaws txhua txhua tus li tsis dag li na. Koj txawm yuav ntsia nram nraub qaum tuaj los yeej zoo nkauj, txawm yuav ntsia tom xub ntiag tuaj los yeej ntxim hlub li. Tsis tas li ntawd xwb los Nkauj Xia Mim kuj yog ib tug me ntxhais uas nquag nquag txawj txawj hais lus suab ncauj lo lus zoo zoo tas zog thiab. Ces o, nyob rau xyoo no, thaum Nkauj Xia Mim loj hlob los mus nto hluas nkauj sib tsum kiag li no, ces ua rau cov tub hluas qab zej hauv zos leej twg los kuj nyiam tsum ntshaw raug Nkauj Xia Mim tag nrho siab. Tsis tas li ntawd xwb los tej niam tej txiv los yeej sib ntxhi sib tham ntsho pes tsum rau tej me nyuam hais tias, Me tub, yog hais tias yuav mus nrhiav nyab ces nej kuj puas sim lam mus nrog me ntxhais Nkauj Xia Mim tham seb me ntxhais Nkauj Xia Mim ho puas nyiam nej li cas, es yuav me ntxhais Nkauj Xia Mim los ua niam thiab txiv tus nyab los pob. Me ntxhais Nkauj Xia Mim peb nyob koom zej koom zos puag thaum me yau los loj hlob nws tiav nkauj sib tsum li ntawd, yeej yog ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj thiab txawj txawj hais lus tas zog, loj siab ntshua cev nqaij daim tawv dawb paug mos nyoos li ntawd, lub cev muaj zam los yiag txias, plaub hau ntxhee yees. Yog yuav kiag tau me ntxhais Nkauj Xia Mim los mus nrog yus pib lub neej, yus yuav tu tau tub tau ki zoo nkauj zoo nraug. Tsis tas li ntawd los yuav tau ib tug nyab uas txawj hais lus txawj coj kawg nkaus li hos me tub. Thaum tej niam tej txiv ntxhi zom zaws li no rau tej me nyuam tej tub hluas, ces tej me nyuam yeej taug kev mus nrog Nkauj Xia Mim tham. Tiam sis tham li ob peb nyuag hnub xwb, ces Nkauj Xia Mim leej niam leej txiv uas yog Vam Nruas thiab niam Vam Nruas nkawd ob nkawm niam txiv no, Nkawd lub cuab yim neeg los kuj yog hais tias tsis txom nyem swb leej twg thiab, yeej yog muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj nyob rau hauv zej hauv zos. Yog ob nkawm niam txiv uas ntse ntsuav txawj ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj, tsis tas li ntawd xwb los tseem tu tau tub tau ki zoo nkauj zoo nraug npaum li no thiab. Ces thaum lawv tuaj mus tham, ces Nkauj Xia Mim leej niam leej txiv yeej tab hais rau Nkauj Xia Mim hais tias, me ntxhais na, niam thiab txiv yug tau nws ib leeg xwb, tsis tas li ntawd los nws yog ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub tas zog li. Mas yog li no, xyoo no nws loj hlob nto hluas nkauj sib tsum li no, tej tub npoj ntxhais hluas cov tub hluas nyob rau hauv zej hauv zos no los puas tsis cov zos nyob rau ob cog puag ncig tej tub hluas tuaj pom nws, tsis hais leej twg los yeej nyiam tsum ntsawg raug nws li, nws yuav tau ceev faj os. Niam thiab txiv yeej yug tau nws yog ib leeg ntxhais kawg los mas, txawm yog hais tias hnub no tsis mus pib lub neej los ib hnub twg tom ntej yeej yuav mus pib lawv lub neej thiaj li yuav tsheej ib cuab yim neeg. Tiam sis niam thiab txiv xav kom nws tau ib lub neej zoo, xav kom tau ib tug txiv tsis txhob khwv khwv nyob rau nruab liaj nruab teb lawm, xav kom tau ib tug txiv uas muaj laj lim tswv yim zoo ntse ntsuav khiav lag khiav luam thiab, es niam tus me ntxhais thiaj li tsis txom txom nyem li yav tom hauv ntej na. Koj txiv wb thaum nyuam qhuav los mus sib yuav tshiab tshiab wb puas peem txoj kev txom nyem no wb paub tau hais tias lub neej txom nyem txaus ntshai npaum li cas. Es tam sim no nws twb loj hlob nto hluas nkauj sib tsum tiav tiav niam li no lawm, yog hais tias nws yuav tham ib tug hluas nraug twg los yuav tau ua tib zoo saib, tham tus kom muaj zoo niam zoo txiv ntse ntsuav, muaj zoo meej mom thiab os, es koj txiv wb los thiaj li tsis poob ntsej poob muag. Ces nyob rau thaum hais tias tej hluas nraug tuaj tham Nkauj Xia Mim, leej niam leej txiv lawv yeej nyob koom zej koom zos ces yeej paub hais tias leej twg tus tub thiab yog leej twg tus tub tuaj tham nkawd tus me ntxhais lawm. Ces yeej paub hais tias tus tub no leej niam leej txiv txom nyem los muaj nyiaj. Ces yog hais tias tus tub twg uas me ntsis txom nyem tsawv leej niam leej txiv lub neej yeej caum tsis tshua cuag lwm leej lwm tus, ho tuaj mus nrog Nkauj Xia Mim txuas lus ces leej niam leej txiv yeej tab meeg txhoj txwm ntxhi rau Nkauj Xia Mim nrov tsawv li ntag kom cov hluas ntawd ho hnov. Nej tab hais rau me ntxhais hais tias, Nkauj Xia Mim os, nco qab ntsoov na, yuav tham hluas nraug mas tham tej tug kom muaj zoo niam zoo txiv, niam thiab txiv los kom muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj thiab. Niam thiab txiv yug tau nws ib leeg xwb mas niam thiab txiv xav kom nws tau lub neej tsis txhob khwv khwv nws. Tsam ib ntsis nws mus tau kiag ib tug txiv ua liaj ua teb txom txom nyem xwb ces tsis dua peb xyoos xwb niam tus me ntxhais lub cev muaj zam cev ntaj ntsug zoo zoo nkauj ntawm no yuav puas tag tsis zoo nkauj lawm. Mas nws yuav tsum nrhiav tej tug txiv kom muaj zoo laj lim tswv yim thiab muaj niam muaj txiv khov kho, es thiaj los nrog koj txiv mus khiav lag khiav luam tau me ntxhais na. Ces Nkauj Xia Mim los tsuas teb rau lub niam leej txiv hais tias, Ua li ntawd kuv niam. Ces thaum tej tub hluas tuaj hnov li no, rov qab mus txog tsev lawv kuj mus hais rau lub niam leej txiv hais tias, Niam thiab txiv, li Nkauj Xia Mim ces yeej yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub kawg los mas, tsis yog hais tias yus ib leeg nyiam xwb os, neeg ntiaj tog qaum pem leej twg yeej nyiam tsum ntsawg raug. Tiam sis zoo li hais tias Nkauj Xia Mim lawv lub cuab yim neej leej niam leej txiv muaj muaj nyiaj tas zog, nyuj twm qaib npua khiav nroo ntws. Mas Nkauj Xia Mim leej niam leej txiv yeej tab hais tas li rau Nkauj Xia Mim hais tias kom Nkauj Xia Mim kav tsij mus tham tej tug tub hluas kom muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj, thiab kom muaj zoo laj lim tswv yim es los mus nrog Nkauj Xia Mim leej txiv khiav lag khiav luam tau xwb no ces peb txom txom nyem xwb, ntshe peb tsis muaj cuab kav peev xwm yuav mus tham tau Nkauj Xia Mim es coj Nkauj Xia Mim los ua nej tus nyab li os niam thiab txiv. Ces kawg tej niam tej txiv kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Lawv kuj tsuas hais tias yog li ntawd ces kav liam puas chawj los mas, tej ntxhais tom tej los twb coob coob thiab, es mus nrhiav tej tug kom qhov nquag txawj hais lus siab loj siab dav xwb ces yuav tus ntawd los nrog yus nyob ua yus poj yus sev xwb los yeej tau kawg os me tub. Ces zoo li hais tias nyob rau qhov lub zej lub zos roob Nrawm Cua no, Nkauj Xia Mim yeej yog tus ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws thiab ntxim hlub tshaj plaws li los zoo li hais tias Nkauj Xia Mim yeej tsis muaj ib tug hluas nraug nrog luag tej kiag li thiab. Twb yeej vim yog hais tias Nkauj Xia Mim leej niam leej txiv txwv txwv txiav txiav Nkauj Xia Mim txoj kev hlub tas zog. Ces nyob los mus tau ib xyoos tom qab no, txawm muaj ib pab Hmoob khiav lub zos puag sab nraum ub los mus nrog Nkauj Xia Mim los nyob koom zej koom zos rau lawv lub zos. Ces thaum cov Hmoob tshiab ntawd khiav los mus nrog Nkauj Xia Mim los nyob koom zej koom zos rau lawv lub zej lub zos roob Nrawm Cua, kuj txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Tub Tsheej Yim no, kuj yog ib tug tub hluas uas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag muaj xam nees kawg nkaus li thiab. Thaum lawv los mus nyob koom zej koom zos los mus tau li ib lub caij ntuj tom qab ntev loo lawm thiab. Ces tej niam tej txiv cov laus neeg cov uas coj plaub raws ntug coj noj coj ua nyob rau hauv lub zej lub zos roob daws cua no, lawv kuj faib liaj faib teb rau cov Hmoob los tshiab ntawd tau ua, es lawv nyob lawv thiaj yuav tau noj tau haus thiab tsis txom txom nyem thiab. Tiam sis muaj ib txhia los nim qhov lawv khiav los mus nyob tshiab tshiab xwb ces coj tsis tau noob tsiaj noob txhu los mus tu, ces yeej yog hais tias txom txom nyem tas zog thiab los mus peem lub neej tshiab tshiab, ces yeej yog hais tias lub neej poob qab kawg nkaus li. Lub neej tsis teb tsaws chaw nyob tsis ruaj khov, ces lub neej yeej yog hais tias poob qab tshaj li txhua txhua cuab yim neeg uas lawv muaj zej muaj zos nyob ruaj khov, muaj liaj muaj teb ib txwm khwv noj, muaj nyuj muaj twm muaj tshav nyuj rau nyuj rau twm nyob khiav nroo ntws na. Sij hawm caij nyoog uas Tub Tsheej Yim lawv mus nyob tau ib lub caij ntuj tom qab, ces Tsheej Yim lawv lub cuab yim neeg los kuj txom txom nyem tas zog vim yog hais tias nyuam qhuav los mus nyob tshiab tshiab xwb. Ces Tsheej Yim lawv cov tub npoj ntxhais hluas lawv cov neeg uas los mus nyob tshiab no, tej nkauj muam nraug nus tej tsoom tub npoj ntxhais hluas kwv tij kwv npawg yeej sib cog los mus ua cov neeg uas ib txwm nyob rau hauv lub zos roob daws cua no lawm dag lawv zog, ua liaj ua teb es kom ho tau me ntsis nplej coj los mus noj thawm xyoo xwb. Vim rau qhov hais tias Tub Tsheej Yim lawv nyuam qhuav los mus nyob thawj thawj xyoo no xwb, ces liaj teb los tseem npaj tsis tau ua li, noob qoob noob loo noob tsiaj noob txhu los tsis tau muaj, ces tsuas yog hais tias ua dag ua zog xwb. Mus ua lawv zog ua teb ib hnub los txog, ces yog hais tias yus ib cuab yim neej no mus li ob leeg peb leeg tej, lawv kuj yawm li ib nyuag kawm puv puv los yog hais tias ib kawm thiab ib nyuag ntag kawm rau yus. Ho yog hais tias ib leeg xwb no ces mus ua teb ib hnub los txog, lawv kuj muab li ib nyuag ntag kawm nplej ntawd, ces kom txaus yus noj li ob hnub peb hnub ntawd xwb. Ces txawm nyob nyob lawv mus muaj ib hnub, Tub Tsheej Yim lawv txawm mus ua Nkauj Xi Mis lawv zog ib hnub hlais nplej rov qab los txog. Ces hnub no los Nkauj Xi Mis kuj yog tus uas daus nplej rau cov neeg mus ua zog ntawd thiab. Ib me chim zog thaum Tub Tsheej Yim nws nqa nws lub kawm mus txog ntua rau tom txhab, thaum nws mus pom rhawv Nkauj Xi Mis xwb, ua cas yog ib tug ntxhais hluas nkauj mas zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub tas zog. Nws daus nplej rau cov neeg mus ua zog ntawd mas yeej hais lus ntxhib ntxhi xwb, yeej hais lus tas zaj tas zog rau lawv hais tias, Ua li ntawd niam ntxawm, tag kis yog hais tias nej tsis mus dab tsi no ces ho rov qab tuaj pab peb hlais peb cov nplej os na. Peb cov niag nplej los ntau ntau tas zog thiab kuv niam kuv txiv peb peb leeg xwb ces peb twb hlais tsis yeej li os. Ua li los mas me ntxhais Nkauj Xi Mis, tag kis yog hais tias peb ho tsis muaj dab tsi mus thiab no ces yeej kawg rov qab mus ua nej zog xwb os na, yog hais tias nej tseem yuav zog na. Kav tsij tuaj los mas, es yog hais tias ho tsis muaj hauj lwm dej qav num dab tsi maj rawm los tuaj ua peb zog pab peb hlais peb cov nplej peb hnub kom tag tso na. Tub Tsheej Yim rau tom no ntsia ab, ua cas tus ntxhais hluas nkauj ntawd yuav mus zoo nkauj tag npaum li. Ntsia qhov twg tuaj los yeej zoo nkauj ntxim hlub tag. Tiam sis Tsheej Yim yeej txav twj ywm rau nruab siab hais tias, Ab, ntshe los yog ntxhais nom ntxhais tswv xwb, leej niam leej txiv muaj muaj nyiaj li yus tus kheej los tseem mus ua lawv dag lawv zog xwb, ntshe yuav tsis muaj cuab kav peev xwm tau nrog lawv txuas lus li os. Ib me pliag zoj xwb ces twb ho txog Tub Tsheej Yim lawm thiab. Tsheej Yim thiaj li nqa kiag Tsheej Yim lub kawm coj mus rau tom txhab. Ces Nkauj Xia Mim pom dheev Tub Tsheej Yim nqa lub kawm los txog, ua cas Tsheej Yim yog ib tug tub hluas uas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab muaj xom lees heev li. Ces twb yeej ua rau Nkauj Xia Mim pom dheev ab, ua cas tus hluas no ho yuav zoo nraug thiab muaj tsim tag npaum li. Ces Nkauj Xia Mim tseem tsa ncauj nug thiab hais rau Tub Tsheej Yim hais tias, Au, thov txim ntau tus nus, nej puas yog cov neeg uas nyuam qhuav los nyob tshiab rau hauv peb lub zos no na? Au, yog kawg los mas tus muam, twb yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb nyuam qhuav sib cog los nyob tsis ntev rau hauv nej lub zej lub zos no. Es tus muam, koj ho yog leej twg? Koj puas yog ob nkawm niam txiv uas peb mus ua lawv dag lawv zog hlais nplej no tus ntxhais no los? Nkauj Xia Mim kuj teb hais tias, Aw, yog kawg los mas, kuv ces txawm yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais ntag. Twb vim yog hais tias hnub no kuv ho tsis tau mus rau puag tom teb lawm, kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kom kuv nyob rau hauv tsev xwb no ces kuv thiaj li ho tsis tau tawm tuaj mus xwb os. Au, tus nus, muab koj lub kawm rau ntawm no es kuv daus ib qho nplej rau koj. Tsheej Yim thiaj li cev kiag nws lub kawm rau Nkauj Xia Mim, ces Nkauj Xia Mim thiaj li daus tsuag tsuag ib kawm nplej rau Tub Tsheej Yim xwb. Tus nus, ntawm no yog koj li nplej os. Tub Tsheej Yim txeem kiag nws lub kawm nplej no ua cas tus ntxhais hluas nkauj ntawm no yuav mus đau nplej ntau tag npaum rau nws li. Twb yeej vim yog hais tias cov dag cov zog uas tuaj mus ua Nkauj Txiaj Mim lawv zog no, ces ib tug zog no lawv tsuas daus li hais tias ib pheej kawm ntawd xwb. Tiam sis ua cas Tub Tsheej Yim mas Nkauj Txiaj Mim daus puv puv tas zog li nco lug xwb. Ces Tub Tsheej Yim thiaj li hais rau Nkauj Txiaj Mim hais tias, tus muam, zoo li hais tias koj daus tau nplej ntau zog rau kuv lawm sub os. Ua li cas koj ho tsis daus kom sib luag ib yam nkaus li cov zog sawv daws xwb no? Nkauj Txiaj Mim luag luag ces thiaj li teb hais rau Tsheej Yim hais tias, tsis ua li cas li os tus nus, twb yeej vim yog hais tias koj niam thiab koj txiv nej los nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab xwb, liaj tej dab tsi los tsis tau ua, es qhov ntawm no me me muab ntxiv rau koj xwb tsis ua li cas li os na. Kav tsij coj mus ua rau koj niam koj txiv nej noj nawb mog. Tsheej Yim tsis ntsia Nkauj Txiaj Mim tag ces tsuas teb thiab hais rau Nkauj Txiaj Mim hais tias, yog li ntawd yog ua koj tsaug ntau ntau nawb tus muam. Ces Tsheej Yim cia li ev nws lub kawm nplej rov qab mus rau pob pem tsev lawm xwb. Nyob rau hnub tom qab, thaum lub ntuj kaj ntug sim txoog tawm rau hnub tshiab, ces tej niam txiv kwv tij neej tsa hlob txiv ntxawm ib tsoom tub npoj ntxhais hluas rov qab sib cog sib hu nrho pes tsuam mus pauv dag pauv zog ua dag ua zog. Ces nyob rau hnub no los Tsheej Yim kuj rov qab mus ua Nkauj Txiaj Mim lawv zog hlais nplej dua xwb. Nyob rau thaum hais tias Nkauj Txiaj Mim pom Tub Tsheej Yim tag, zoo li hais tias Nkauj Txiaj Mim kuj muaj siab tsawv tsawv rau Tub Tsheej Yim heev li lawm, vim yog hais tias Tsheej Yim yog ib tug hluas uas zoo nraug thiab muaj tsim heev li. Nyob rau hnub tom qab no ces Nkauj Txiaj Mim thiaj li tau hais rau Nkauj Txiaj Mim leej niam leej txiv hais tias, nyob li hnub no los Nkauj Txiaj Mim yuav taug kev mus rau puag tom teb mus saib cov zog hlais nplej thiab no. Ces Nkauj Txiaj Mim leej niam leej txiv los kuj tsis hais li cas. Hnub no Nkauj Txiaj Mim thiaj li tau nrog cov zog sawv daws mus hlais nplej nyob rau puag tom teb. Thaum Nkauj Txiaj Mim lawv mus txog rau puag tom teb mas cov zog sib cog hlais nplej mas coob heev li. Nkauj Txiaj Mim thiaj li taug kev mus rau puag pem Tub Tsheej Yim, ces txawm mus nrog Tub Tsheej Yim hlais ib kab nplej ua ke. Nyob rau hnub no nkawd kuj sib txuas lus sib tham mus sib tham los, ces zoo li hais tias Tub Tsheej Yim thiab Nkauj Txiaj Mim nkawd cia li muaj txoj kev siab sw zuj zus tuaj. Tsheej Yim thiaj li paub tau hais tias, tab txawm yog hais tias tus ntxhais hluas nkauj no yuav muaj zoo meej mom, leej niam leej txiv yuav muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj los zoo li hais tias nws kuj txawj coj, thiab nws kuj yeej tsis tib cov neeg uas txom txom nyem ib yam nkaus li Tsheej Yim lawv li thiab. Txawm yog hais tias Tsheej Yim lawv txom txom nyem xwb los Nkauj Txiaj Mim yeej hais lus zoo zoo tas zog rau Tsheej Yim kawg nkaus li. Sij hawm dhau li ntawd los mus tsis tau ntev tom qab xwb, ces zoo li hais tias Tsheej Yim thiab Nkauj Txiaj Mim nkawd yeej sib cog sib hu mus ev dej txiav taws ua ke. Nkawd txawm sib tham mus los ces zoo li hais tias nkawd txawm pib muaj txoj kev nkauj kev nraug, txawm yuav pib nkawd txoj kev khaub ncaws nkauj nraug lawm ntag. Tau kiag peb lub hlis tom qab xwb, ces zoo li hais tias Nkauj Txiaj Mim thiab Tub Tsheej Yim nkawd muaj txoj kev sib nco tas li hais tias yog hluas nkauj hluas nraug, thiab nyob rau hauv nkawd nplooj siab nplooj plawv yeej muaj txoj kev xav tau hais tias, koj yog kuv tus kuv yog koj li, koj yog tus kuv nyiam thiab kuv yog tus koj nco, thiab yeej nco tau hais tias koj thiab kuv wb muaj txoj kev khaub ncaws nkauj nraug ua ke lawm no ntag. Ces tom qab li peb lub hlis xwb, Tsheej Yim thiab Nkauj Txiaj Mim nkawd cia li sib nrog rawv, tsis hais sib pauv dag mus liaj mus teb mus los los yog ev dej txiav taws, ces Tsheej Yim thiab Nkauj Txiaj Mim nkawd yeej ua ke rawv xwb. Nyob rau yav hmo ntuj los Tsheej Yim yeej muab txuj kev taug kev tuaj mus nrog Nkauj Txiaj Mim txuas lus li. Ces tau tsis ntev tom qab xwb, tej niam tej txiv hlob txiv ntxawm neeg zej zog pom tau hais tias, zoo li hais tias Nkauj Txiaj Mim thiab yim neeg los nyob tshiab uas muaj tus tub lub npe hu ua Tub Tsheej Yim no, zoo li hais tias nkawd muaj txoj kev sib hlub sib nyiam lawm lauj, zoo li hais tias nkawd twb muaj txoj kev nkauj kev nraug lawm tiag as. Vim rau qhov hais tias yeej pom nkawd mus ev dej txiav taws ua ke, thiab muaj tej niam tej txiv tej hlob txiv ntxawm mus ntsib nkawd rau puag tom tej ntug zej ntug zos, uas muaj qee tsam nkawd tseem sib tuav rawv tes thiab. Ces yeej yog hais tias nkawd muaj txoj kev nkauj kev nraug lawm ntag. Muaj ib txhia lawv kuj tsuas nrog Tsheej Yim zoo siab xwb, yeej tsis tab xav twj ywm rau hauv siab thiab sib ntxhi nrho pes tsuam hais tias, Tub Tsheej Yim mas yog ib tug hluas muaj hmoo kawg nkaus li os. Yus nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab xwb, tiam sis kuj muaj peev xwm mus tham tau ob nkawd niam txiv Vam Nruas muaj nyiaj nrog nkawd tus me ntxhais Nkauj Txiaj Mim lawm thiab. Lawv kuj sib tham mus los ib txhia kuj hais tias vim yog hais tias Tub Tsheej Yim kuj yog ib tug hluas uas txawj hais lus thiab, tsis tas li ntawd los kuj nquag loj siab ntshua zoo nraug thiab, ces ntshe yog Nkauj Txiaj Mim yeej nyiam lawm ntag. Tiam sis yog ua li cas es Nkauj Txiaj Mim leej niam leej txiv ho tsis txwv tsis txiav li. Tiam sis qhov tseeb tiag, Ces twb yeej vim yog hais tias Nkauj Xia Mim leej niam leej txiv tseem tsis tau paub tseeb hais tias nyob li ntawm tus me ntxhais Nkauj Xia Mim ces twb muaj txoj kev hlub nrog rau cov neeg nyuam qhuav los nyob tshiab lawv tus me tub tub tsheej yim uas tseem txom txom nyem ntawd xwb no. Ces tau tsis ntev tom qab kiag xwb, thaum Nkauj Xia Mim leej niam leej txiv paub tau hais tias Nkauj Xia Mim thiab cov neeg los nyob tshiab ntawd muaj ib nkawm niam txiv, nkawd ib tug me tub huab tub tsheej yim no, es nkawd tus me tub tuaj mus tham tau nkawd tus ntxhais Nkauj Xia Mim thiab nkawd tus me ntxhais Nkauj Xia Mim tau muaj siab rau lawv tus tub, es nkawd tau pib nkawd txoj kev sib hlub, nkawd txoj kev khaub plaws nkauj nraug, txoj kev nkauj kev nraug sib sib hlub heev lawm no. Ces thaum no leej niam leej txiv mam tig los mus txiav tus ntxhais, los mus txwv los txiav tus ntxhais tsis pub tus ntxhais los mus tham tub tsheej yim txuas ntxiv. Nkawd ob nkawm niam txiv yeej hais rau Nkauj Xia Mim hais tias me ntxhais, hnub no nej zog sib tham ntsho pes tsuas hais tias koj tau mus tham cov neeg los nyob tshiab ntawd lawv tus me tub hu ua tub tsheej yim no ne puas muaj tseeb tiag? Nkauj Xia Mim lawv kuj teb qhia ncaj qha rau leej niam leej txiv hais tias, yog kawg kuv niam thiab kuv txiv, tub tsheej yim wb yeej muaj txoj kev nkauj kev nraug thiab sib tham los txog lub caij ntuj no lawm, es ntshe kuv tsis tau qhia rau nej ob tug niam ua txiv es nej thiaj li tsis paub xwb. Ces thaum no leej niam hais kiag rau tus me ntxhais hais tias, me ntxhais Nkauj Xia Mim na, puas yog hais tias koj mus tham tau cov neeg los nyob tshiab txom txom nyem es niaj hnub tuaj peb dag peb zog hlais nplej es dej txiav taws ntawd xwb no? Tus tub hluas uas koj niaj hnub tham no na, lawv niaj hnub tuaj peb dag peb zog yuav mov noj xwb es koj mus tham li cas? Tham tej tub qhev li ntawd, leej niam leej txiv txom txom nyem li ntawd xwb, niaj hnub ua dag ua zog hnub dhau hnub, nyob hmo dhau hmo li ntawd xwb. Koj tham tej tug tub hluas zoo li ntawd koj lub neej yuav mus xaus li cas? Koj cia li tsum kiag na, tsis txhob mus tham tus hluas ntawd ntxiv los. Yog koj tseem tham tus hluas ntawd ntxiv thiab, ces koj txiv wb yeej tsis txaus siab kiag ho me ntxhais. Yav no tom ntej mas koj cia li tseg kiag tsis txhob tham koj tus hluas nraug ntawd ntxiv lawm na. Yog koj tseem tham ntxiv thiab ces kuv tus ua niam no yeej yuav tsis zoo siab li ntawd me ntxhais os. Thaum kuv tus ua niam kuv tseem hais rau koj ces cia li tsum kiag thaum tseem ntxov no xwb. Txhob cia koj txiv paub na, yog ntev tshaj no koj txiv paub ntag ces koj txiv yuav cem wb ob niam tub heev wb tsis tau chaw nyob ntag ho me ntxhais. Nkauj Xia Mim kuj teb rau lub niam hais tias, ua li ntawd los mas kuv niam, tiam sis peb ua tib neeg nyob, tab txawm yog hais tias tus muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj thiab tus txom nyem los yeej yog tib neeg ib yam thiab muaj siab muaj ntsws ib yam ne los kuv niam. Txawm yog hais tias lawv txom txom nyem los lawv twb tsis nqa tais tuaj thov peb mov noj, lawv twb siv lawv lub dag lub zog los mus peem, es lawv thiaj li tau mov coj mus noj ne kuv niam, es tsis txhob hais lus saib tsis taus lawv thiab. Nkauj Xia Mim leej niam ces cem npua taws vog lawm ntag. Me ntxhais dab tsi, ua cas kuv tus tau koj loj li no koj tsis txawj xav li os me ntxhais? Es koj tseem muaj cai los mus qhuab qhia kuv tus ua niam no thiab. Qhov kuv hais koj mas tsis yog hais tias kuv hais lus saib tsis taus lawv na. Kuv txhawj koj es kuv hais koj kom koj nco ceev faj xwb. Kuv cav tsis tau thuam tsis tau cem lawv as. Kuv tsuas yog hais koj kom koj ceev faj tsam tom ntej no koj tau ib lub neej txom txom nyem, ces koj ho mam tig los mus nco koj txiv wb cov lus ces koj xav txog lig xwb os mog me ntxhais. Kav tsij ua li kuv tus ua niam hais xwb los mas, tseg kiag tsis txhob tham tus hluas ntawd ntxiv lawm na. Leej niam hais tag xwb ces leej niam cia li muab xub kev sawv tsees mus lawm. Ces thaum no ua rau Nkauj Xia Mim nyuaj nyuaj siab tas zog lauj. Nyob li ntawm Tub Tsheej Yim los, suav ib txij li thaum hais tias ib tsoom tub npauj ntxhais hluas tej kwv tij kwv npawg, tsoom tub npauj ntxhais hluas nyob koom zej koom zos lawv paub hais tias Nkauj Xia Mim thiab Tub Tsheej Yim nkawd muaj txoj kev sib hlub lawm, ces cov kwv tij kwv npawg yeej hom keev hais rau Tub Tsheej Yim hais tias, npawg Tsheej Yim na, li ob nkawd niam txiv Vam Nruas nrad koj tus me ntxhais yeej yog ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj tas zog ntxim ntxim hlub heev, tsis tsim nyog mus ua nyab kawg nkaus li los mas. Ib tsoom tub npauj ntxhais hluas tsis hais leej twg li yeej nyiam tsum ntshaw raug. Tsis tas li ntawd los tej niam tej txiv nyob koom zej koom zos nws yeej xav tau mus ua lawv tus nyab kawg li. Tiam sis qhov uas tus me ntxhais Nkauj Xia Mim ntawd tsis muaj ib tug hluas nraug li mas, vim yog hais tias nkawd leej niam leej txiv mas txwv txiav heev li lauj, yeej tsis pub leej twg tej tub uas txom nyem tsawv yuav mus tham tau nkawd tus ntxhais li. Ces thiaj li ua rau nkawd tus ntxhais Nkauj Xia Mim ntawd tsis muaj ib tug hluas nraug hlo li xwb os. Thiab nyob rau zaum no zoo li hais tias koj mus tham tau nkawd tus me ntxhais Nkauj Xia Mim ntawd lawm, tsis paub hais tias saib nkawd niam nkawd txiv puas tau paub li cas xwb lauj. Yog hais tias nkawd niam nkawd txiv yeej paub es yeej pom zoo thiab cia koj mus tham nkawd tus me ntxhais Nkauj Xia Mim mas, Peb mus nrog koj zoo siab heev li lauj, npawg Tsheej Yim lauj. Tiam sis kuv tsuas ntshai hais tias tsam Nkauj Xwm Mim leej niam leej txiv paub ces thaum no nkawd ho txwv npluav tsis pub neb los mus sib hlub sib tham li cov yav tag dhau los xwb os. Lawv yeej sib tham ntsuag pem qees li no rau Tub Tsheej Yim thiab. Lawv Tsheej Yim tsuas teb rau lawv hais tias, kuv los yeej tsis paub li thiab. Yus txom txom nyem li no xwb ces kav liam, tom ntej no yog hais tias lawv ho pom zoo los kuj ho sib tham mus txuas ntxiv, ho yog tias lawv ho tsis pom zoo txwv txiav npluav los nyob li ntawm Nkauj Xwm Mim wb yeej sib hlub heev li lawm thiab, es cia mam li nrhiav txoj hau kev tawm xwb os. Tsheej Yim lawv tsuas teb li no rau lawv sawv daws xwb. Ces tau tsis ntev tom qab muaj ib hmo, Tub Tsheej Yim tseem muab txuj kev taug kev mus nrog Nkauj Xwm Mim nyob. Ces ob nkawd nyob nyob yam ib tag hmo ntawd xwb, ces ho tab tom ncaj hais nyob rau hmo no, Nkauj Xwm Mim leej niam leej txiv ho mus koom lawv ib rooj plig nyob rau puag nram qab zog. Nyob rau hmo no thaum ib tag hmo nkawd ob nkawd niam txiv los taug kev los txog ua cas pom ib lub cub tawg rau ciaj nplaim ntsaj thuav sab nraum zoov no. Nkawd los mus tshwm plaws ces ob ua cas pom rhawv nkawd tus me ntxhais Nkauj Xwm Mim thiab Tub Tsheej Yim nkawd zaum ua ke tiag lauj. Thaum no ces leej niam ces npuaj teg ntaus taws ntag hais rau me ntxhais hais tias, me ntxhais Nkauj Xwm Mim, niam twb hais rau koj lawm ne, hais tias kom koj tsis txhob tham cov Hmoob los tshiab ntawd nkawd tus me tub Tsheej Yim no kiag li no. Ua cas koj pheej tso tsis tau tseg li na? Koj puas paub hais tias lawv txom txom nyem li, lawv niaj hnub tuaj peb dag peb zog ua teb li no xwb, es koj tseem mus nrog lawv tham thiab koj txiv wb yuav muab wb lub ntsej muag no ntsais rau qhov twg li na? Ua cas tsis paub txaj muag kiag li. Koj cia li mus pw tam sim no na, tsis txhob nrog tus hluas ntawm koj nyob txuas ntxiv lawm. Nkauj Xwm Mim leej txiv los hais kiag rau Nkauj Xwm Mim hais tias, me ntxhais, mus pw los me. Ua cas ntuj teb tag hmo hli tag npaum li no pheej tseem nrog Hmoob nyob thiab? Ua cas yuav tsis tsim txiaj kiag li? Neb ob niam tub ntawm koj tsis tsim txiaj kiag li, ua zoo tsam neb tsis tau chaw nyob na. Leej txiv hais ob peb los li no xwb, leej txiv nkag plho rau hauv tsev lawm ces yws dub doom hais tias tej ntxhais no qhuab qhia hais npaum li cas los tej lus neb tsis nkag pob ntseg kiag li. Yoos dub doom dub doom ces nkag rau tom txaj lawm xwb. Nkauj Xwm Mim leej niam los mus rub nkaus Nkauj Xwm Mim sawv tsees, koj cia li mus pw los mas me ntxhais, koj tseem nyob ua dab tsi na? Thaum no ces Nkauj Xwm Mim tab tom hais rau Tub Tsheej Yim hais tias, Tsheej Yim, thov txim ntau ntau na, uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau hais li no rau koj lawm. Thaum Nkauj Xwm Mim tab tom hais kiag no xwb, ces Nkauj Xwm Mim leej niam nthiaj nqho hais tias, koj tus ntxhais ntawm koj, ua cas koj niam nrog koj tus hluas nraug ib nqaij ib nqaij rau koj txiv wb li na? Koj cia li mus lawm hauv tsev los mas, tsam ib pliag ces koj txiv tsis cia chaw rau wb nyob ces wb tsis tau chaw nyob ntag hos. Ua cas kuv twb hais rau koj peb lwm los ua cas koj tsis nkag koj lub pob ntseg kiag li? Ua cas tsis tsim txiaj kiag li koj tus ntxhais ntawm koj na? Ces Nkauj Xwm Mim kuj tsis pom qab yuav ua li cas, Nkauj Xwm Mim cia li nkag mus rau hauv tsev lawm xwb. Tub Tsheej Yim thiaj li sawv tsees. Ces thaum no Nkauj Xwm Mim leej niam hais rau Tsheej Yim hais tias, me tub, koj tos me ntsis tso. Tsheej Yim thiaj li nres nroos, me tub na, kuv hais rau koj hais tias kuv tus me ntxhais Nkauj Xwm Mim no, kuv yug tau nws ib leeg xwb kuv hlub nws heev li. Kuv xav kom nws tau nws ib lub neej kom zoo tsis txhob khwv khwv. Yog li no kuv yuav tsis cia kuv tus me ntxhais no tham ib tug neeg txom txom nyem li os. Es kuv hais li no xwb ces koj nyaj koj nkag siab thiab to taub lawm pob. Yog hais tias koj yog ib tug tub hluas uas muaj hlwb thiab ntse ntsuav, tsim nyog hais tias koj txawj xav ces koj nkag siab lawm. Es yog li no tom ntej koj tsis txhob tuaj ntsib tuaj cuag kuv tus ntxhais ntxiv lawm na. Kuv tus ntxhais no kuv tsuas pub coj mus yuav tej tug tub muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj xwb. Tej tub hluas txom txom nyem rau hauv zej hauv zos no na, tus twg los puav yeej ntshaw ntshaw kuv tus me ntxhais Nkauj Xwm Mim no kawg los mas. Tsuas yog hais tias xav tau kuv tus me ntxhais Nkauj Xwm Mim no lub cev muaj zam lub cev ntaj ntsug zoo nkauj ntxim hlub no xwb na. Nws yeej tsis muaj cuab kav peev xwm yuav hlub tau kuv tus me ntxhais no tsis pub kom nws txom nyem li na. Ces kuv yeej tsis cia ib tug tham li ntag hos. Koj cia li rov qab mus tsev thiab tom ntej no tsis txhob tuaj ntxiv lawm na. Tsheej Yim kuj tsis pom qab yuav ua li cas ces tsuas teb hais rau Nkauj Xwm Mim leej niam hais tias, ua li ntawd niam, yog li ntawd ces kuv rov qab mus tsev lawm os. Ces Tsheej Yim cia li muab txuj kev taug kev los mus tsev lawm xwb. Ces ob dhau kiag li ntawd los mus rau ob peb hnub tom qab, Tsheej Yim yeej xav tias tuaj mus ntsib tuaj mus cuag Nkauj Xwm Mim ntxiv los, yog li hais tias Nkauj Xwm Mim leej niam leej txiv yeej txwv npluav tiag. Tsheej Yim yeej paub zoo hais tias Tsheej Yim tus kheej lub cuab yeej txom txom nyem xwb, ces txawm mus los ntshe Nkauj Xwm Mim leej niam leej txiv yuav tsis pom zoo li. Ces txawm yog hais tias yuav nco npaum li cas lawv Tsheej Yim yeej cia li ua ib siab cia mus rau puag nram Nkauj Xwb Mim hlo li lawm thiab. Ces thaum no txawm cia li ua rau Nkauj Xwb Mim nco nco Tub Tsheej Yim tas zog lawm lauj. Tos ntsoov xub kiag seb puas pom Tsheej Yim tuaj mus ntsib tuaj mus cuag Nkauj Xwb Mim lawm xwb los zoo li hais tias yeej tsis pom Tub Tsheej Yim tuaj ntsib Nkauj Xwb Mim hlo li lawm. Ces nyob los muaj ib hnub, Nkauj Xwb Mim thiaj li muab xub kiag taug kev nce mus rau pem saum lub ncov nqaj roob puag saum dawm cua. Ua cas nyob rau hnub no txawm muaj ib tug me nyuam yaus khiav khuav tuaj mus txog rau puag pem Tsheej Yim lawv lub tsev. Ces txawm hais rau Tsheej Yim hais tias, Tij laug Tsheej Yim, es niam laus Xwb Mim hais rau kuv hais tias kom koj mus nce mus rau puag saum dawm cua saud, es niam laus Xwb Mim muaj lus xav nrog koj tham no. Thaum Tsheej Yim hnov dheev li no xwb mas hnov muab Tsheej Yim lub siab tej nyuag zaj. Tsheej Yim thiaj li hais rau tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Yog li cas ua koj tsaug ntau ntau me ntxhais, yog li ces kuv mam li mus os. Tsheej Yim thiaj li npaj rau nws tus kheej, ces Tsheej Yim thiaj li muab xub kev taug kev khiav khuav tuaj mus rau pem saum dawm cua lawm xwb. Thaum tuaj mus txog ntua puag saum dawm cua, Tsheej Yim ntsia kiag rau puag tom ib daim laj zeb tod, ua cas pom Nkauj Xwb Mim zaum tib tug ntsho ntsho rau tod tiag. Tsheej Yim thiaj li hu nrov nkuav hais tias, Nkauj Xwb Mim, puas yog koj na? Nkauj Xwb Mim mam li sawv tsees los ua cas Tsheej Yim tuaj txog rau tod lawm. Ces Nkauj Xwb Mim thiaj li khiav khuav tod los, los mus khawm nkaus pw nthi rau hauv Tsheej Yim lub xub ntiag, hais rau Tsheej Yim hais tias, Tsheej Yim, puas yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais li ntawd rau koj, es ua rau koj tu siab rau kuv lawm, koj thiaj li tsis tuaj ntsib tuaj cuag kuv lawm na, los yog hais tias koj twb ua tau ib siab tsis nco kuv lawm? Tsheej Yim thiaj li cev zog tes los mus so zog Nkauj Xwb Mim ob lub kua muag, rub zog Nkauj Xwb Mim rov qab los pw rau hauv lub xub ntiag, hais rau Nkauj Xwb Mim hais tias, Nkauj Xwb Mim, kuv yeej hlub thiab yeej nco koj kawg nkaus li os. Tsuas ib txij li thaum hais tias kuv tsis muaj sij hawm tuaj ntsib tuaj cuag koj lawm, ces koj puas paub hais tias kuv noj los tsis qab pw los tsis tsaug zog, ua hnub ua hmo xav txog koj xwb. Kuv xav pes tsawg laj pes tsawg lwm los zoo li hais tias yeej tsis muaj lwm txoj hau kev tuaj ntsib tuaj cuag tau koj hlo li. Vim yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb txom txom nyem xwb, ces yeej tsis muaj cuab kav peev xwm tuaj ntsib tuaj cuag ib tug ntxhais muaj muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj ib yam nkaus li koj, thiab kuv tsis xav kom koj niam thiab koj txiv nkawd cem cem thiab nyuaj siab rau koj lawm, es kuv thiaj li tsis tuaj ntsib tuaj cuag koj lawm xwb Nkauj Xwb Mim. Qhov tseeb tiag lawm ces kuv yeej nco koj kawg nkaus li os. Thaum no ces Nkauj Xwb Mim thiab Tub Tsheej Yim nkawd txawm taug kev mus zaum pem tom ib daim lag zeb, ntsia ntsoov puag rau sab hnub tuaj, mas nkawd ob leeg sib hlub heev li. Nkauj Xwb Mim pheej ais rau ntawm Tub Tsheej Yim sab xub pwg, Tsheej Yim sab tes laug los mus puag rawv Nkauj Xwb Mim rau lub xub ntiag xwb. Nkawd sib tham ib me chim zog, ces Nkauj Xwb Mim thiaj li hais rau Tub Tsheej Yim hais tias, Tsheej Yim, kuv yeej paub zoo hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav txwv tiav txoj kev hlub heev li lawm, tsuas tshuav tib txoj hau kev uas wb yuav tau nyob ua ke lawm xwb. Qhov ntawd ces yog hais tias wb yuav tsum tau khiav kom deb li deb tau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Es yog hais tias koj yeej hlub thiab nyiam kuv tiag, ces kuv thov koj coj kuv nrog koj khiav mus nyob ua ke os Tub Tsheej Yim. Thaum no Tsheej Yim thiaj li tig loo los mus ntsia Nkauj Xwb Mim nruj nruj. Tub Tsheej Yim paub tau hais tias Nkauj Xwb Mim hlub Tub Tsheej Yim npaum li cas, es Nkauj Xwb Mim thiaj li pom xeeb yuav thov kom Tub Tsheej Yim coj Nkauj Xwb Mim khiav. Nkauj Xwb Mim, hais txog ntawm txoj kev sib hlub kuv yeej hlub koj heev li los mas, tiam sis yog hais tias hais txog ntawm txoj kev uas wb yuav sib puag khiav ncaim niam ncaim txiv li no, es koj twb xav zoo lawm los? Yog li tsam hais tias koj nrog kuv mus nyob tsis ntev xwb ces koj ho yuav nco nco koj niam thiab koj txiv nkawd, thaum no koj yuav nrog kuv nyob tsis tau. Tub Tsheej Yim, tab txawm yog hais tias yuav zoo li cas, txawm yog hais tias koj mus txog rau ntiaj teb qaum pem rooj teb twg, los kuv yuav tsum tuav rawv koj tes thiab yog koj nkauj nyab. Vim yog hais tias kuv yeej hlub thiab nyiam koj heev li lawm Tub Tsheej Yim. Tiam neej no yog hais tias kuv tsis tau koj, ces ntshe kuv ua tib neeg nyob los yuav tsis muaj txiaj ntsig dab tsi. Thaum Tsheej Yim thiab Nkauj Xwb Mim nkawd sib tham tau li no, ces nkawd txawm tuav tau lub tswv yim hais tias zaum no ces cia nkawd sib puag khiav mus nyob ua ke. Tab txawm yog hais tias yuav tsis muaj niam muaj txiv los kav liam puas chawj, tsuas yog hais tias nkawd tau nyob ua ke, es koj yog kuv teej kuv yog koj tug mus tag ib sim neej xwb. Ces tau kiag hnub tom qab xwb, Tub Tsheej Yim thiaj li mus daws kiag leej niam leej txiv tus xob nees uas ib txwm thauj nra los mus nyob rau lub zej lub zos no ntag. Tsheej Yim thiaj li cab tus xob nees yav yuav kaj ntug ntawd tuaj mus nyob rau pob nram qab zog, muab tus xob nees khi cia rau puag nrad. Ces Tub Tsheej Yim txawm los nyob rau puag pem kev no tos. Ces Nkauj Xia Mim txawm npaj tob peb ceg khaub ncaws, Nkauj Xia Mim txawm tuaj. Ces Tsheej Yim nkawd txawm muab xub ke taug kev mus txog rau pob nram qab zog. Tsheej Yim thiaj li tsaws zog Nkauj Xia Mim nce rau saum tus xob nees lub nruab qos. Ces Tsheej Yim thiaj li cab tus xob nees nkawd muab xub ke taug kev nkag rau hav zoov hav tsuag los mus lawm xwb. Lub tuaj kaj ntug sim txoog thaum pom kev huv si, Nkauj Xia Mim leej niam leej txiv sawv tsees los txog ces ua cas tag kis no tsis zoo li txhua txhua tag kis uas sawv los txog xwb ces tus me ntxhais Nkauj Xia Mim twb ua tau tshais sov so cia lawm, ho twb pub qaib pub npua tso plab npog. Ua cas tag kis no sawv tsees los txog qhov cub tsis rauv taws hlo li. Leej niam tsa hlo suab hu hais tias, Me ntxhais, me ntxhais Nkauj Xia Mim, sawv os, lig lig lawm os. Los ua cas ntsiag txiaj ntsiag moo to xwb. Nkauj Xia Mim leej niam kom hnyav rau tom txaj ces ua cas twb tsis pom tus me ntxhais Nkauj Xia Mim. Tshawb tsuag tsuag cov khaub ncaws ntawd ces ua cas tsis pom Nkauj Xia Mim ib co khaub ncaws tag. Thaum no ces leej niam poob siab nthav lawm lauj. Leej niam paub hais tias yuav tsum yog tus me ntxhais no khiav lawm ntag. Leej niam ces qw hlo npuaj teg ntau taws, Koj txiv, tsuag tsuag los lawm tom no seb ua cas tsis pom wb tus me ntxhais Nkauj Xia Mim lawm na. Hais li cas no, tsis pom me ntxhais Nkauj Xia Mim lawm, yog nws mus rau qhov twg lawm no mas? Ob niam txiv los tshawb tsuag tsuag ces tus me ntxhais ib ce khaub ncaws pawv tag ces paub hais tias tus me ntxhais tsis nyob lawm lauj. Koj niam, koj cia li taug kev caij nroog mus rau pem ob nkawm niam txiv pem mus nug seb puas pom nkawd tus me tub Tsheej Yim li cas lawm. Yog hais tias tsis pom ces yeej yog hais tias ob nyuag no sib puag kiag lawm xwb ntag. Ua li os koj txiv. Nkauj Xia Mim leej niam khiav khuav mus txog ntua rau pem ces tab tom ncaj hais tias Tub Tsheej Yim leej niam leej txiv tab tom sawv los thiab. Tub Tsheej Yim leej niam tsa qhov muag ntsia ua cas Nkauj Xia Mim niam khiav khuav tuaj txog ntua ntawd. Yog koj tuaj lawm sav me ntxhais Nkauj Xia Mim niam? Koj tuaj rau muaj dab tsi ua cas koj khiav khiav txog sev qhia li sub na? Kuv tuaj kawg los mas. Tub Tsheej Yim niam, tsis pom wb tus me ntxhais Nkauj Xia Mim lawm. Li ib txwm yav tag dhau los neb yeej paub zoo hais tias wb tus me ntxhais Nkauj Xia Mim thiab neb tus me tub Tsheej Yim muaj txoj kev sib hlub, nkawd tau ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm. Nyob rau tag kis no tsis pom wb tus me ntxhais Nkauj Xia Mim lawm es wb tuaj nug hais tias seb puas pom wb tus me ntxhais Nkauj Xia Mim tuaj txog rau pem neb no, thiab seb ho puas pom neb tus me tub Tsheej Yim lawm no. Muaj li ntawd los, tag kis no wb sawv los ces yeej tsis pom wb tus me tub Tsheej Yim tav no hlo li thiab. Wb xav hais tias ntshe nws mus cuav zos rau qhov twg lawm xwb no. Thaum nkawd sib qhov sib tham li no xwb ua cas Tsheej Yim leej txiv txawm sib taug kev caij nroog los txog ntua ntawd, tsa ncauj nug hais tias, Koj niam, ua cas tsis pom wb tus xob nees lawm na? Puas yog hais tias me tub Tsheej Yim coj mus thauj dab tsi lawm os? Es tias yuav muaj dab tsi rau me tub Tsheej Yim coj mus thauj na lub niag caij no na? Tab tom hais tias me ntxhais Nkauj Xia Mim tuaj nug hais tias seb wb puas pom nkawd tus me ntxhais Nkauj Xia Mim thiab no, ua cas tag kis no cia li tsis pom ob tug me nyuam lawm. Nyob li tsam hais tias ob tug me nyuam lam xav dab tsi tsis zoo es sib puag lawm xwb os. Thaum no ces lawv mam li sib tham ces paub tau hais tias ntshe yog Tsheej Yim thiab Nkauj Xia Mim nkawd sib puag kev lawm no lauj. Thaum no lawv mam li sib cog raws qab Tsheej Yim leej niam leej txiv nrog rau Nkauj Xia Mim leej niam leej txiv tib si. Lawv soj kiag cov hneev nees kiag ntawm qhov rooj tsev ntawd qab tog tsev ntawd mus rau puag nram qab zog. Cov hneev nees tshiab tshiab no mas kaj ntug txoog no xwb, tib neeg zej zog yeej tsis tau cab nees mus liaj mus teb li cas. Yog muaj tus hneev nees twg ces yuav tsum yog Tsheej Yim nkawd tus nees lawm xwb ntag. Lawv taug kev mus txog rau puag nram qab zog ces pom ib tug hneev nees taug kev ncaj qha mus rau puag tom ntug zos lawm tiag lauj. Lawv thiaj li raws ceev nrooj tus hneev nees no mus, ces nyob rau tag kis no los Tsheej Yim nrog rau Nkauj Xia Mim nkawd twb yeej taug kev mus tsis tau deb npaum li cas thiab. Nkawd taug kev mus txog ntua rau puag saum ib daim lag tsua, lub toj roob no hlob ntawm zaj tsua tu nrho rau puag hauv, ces muaj kiag ib txoj kev raws kiag ntawm zaj roob ntawd rau puag sab nraud lawm xwb. Thaum Tub Tsheej Yim thiab Nkauj Xia Mim nkawd taug kev los txog rau puag saum sab ntawm zaj tsua no, ces nkawd txawm los mus zaum so. Nkauj Xia Mim thiaj li hais rau Tub Tsheej Yim hais tias, Ab Tsheej Yim, wb ua nkauj ua nraug sib hlub tag npaum li no, txawm li cas los koj yuav tsum yog kuv tus, kuv yuav tsum yog koj li xwb. Yog hais tias koj hlub kuv thiab koj tsis xav li cas no, es kuv thov koj yam dab tsi puas tau? Tsheej Yim kuj teb hais tias, Tau kawg los mas Nkauj Xia Mim, koj muaj dab tsi kav tsij hais los mas. Nkauj Npias Mim txawm hais rau Tub Tsheej Yim hais tias, Tsheej Yim, kuv xav hais tias wb sib hlub npaum li no, wb txoj kev uas yuav khiav niam khiav txiv tuaj li no xwb tsis paub hais tias yuav nyob txog hnub twg. Yog li tsam hais tias hnub twg tom ntej wb ho tseem yuav sib plam thiab. Es yog hais tias koj xav li kuv xav thiab no, ces cia wb haus ntshav tes ua ke yog. Thaum no Tsheej Yim thiaj li hais rau Nkauj Xwb Mim hais tias, Nkauj Xwb Mim, koj yeej paub zoo hais tias txoj kev haus ntshav tes no yeej tsis yog yam dab tsi uas lam tau lam ua kiag li. Ua ntej uas koj yuav nrog kuv haus ntshav tes, thiab yuav kom wb haus ntshav tes ua ke no, koj twb yeej txiav txim siab tau lawm los? Nkauj Xwb Mim kuj teb hais tias, Tsheej Yim, es yog ua li cas no, koj tsis txaus siab nrog kuv haus ntshav tes ua ke los? Los yog hais tias koj yeej tsis hlub kuv tiag? Thaum no Tsheej Yim lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Tsheej Yim thiaj li teb thiab hais rau Nkauj Xwb Mim hais tias, Nkauj Xwb Mim, wb twb yeej sib hlub tag npaum li no, ces tab txawm yog hais tias ua neej los koj yuav tsum yog kuv tug, ho txawm yog hais tias tuag ua dab los kuv yuav tsum yog koj li xwb. Yog hais tias yuav haus ntshav tes los puas sim haus? Ces thaum no Tsheej Yim thiab Nkauj Xwb Mim nkawd cia li mus de kiag ib tho nplooj los ua ke tauv tom nplooj, thiab mus dam kiag tau ib tug pos los mus nkaug nkawd ob tug ntiv tes thiab tso cov nplhav ua ke. Ces nkawd ob leeg txawm muab nkawd cov ntshav tes ntawd haus tag nrho. Thaum nkawd nyuam qhuav haus kiag nkawd cov ntshav tes ntawd tag nrho xwb ces ua cas txawm sim hnov leej niam leej txiv lub suab mas nthe nrov nqhuav tom qub qab tuaj lawm tag. Me ntxhais Nkauj Xwb Mim, ua cas koj tsis txiam txiaj kiag li na, es koj tseem nrog tus hluas ntawm koj tuaj txog tej chaw no thiab? Thaum no nkawd thiaj li mus ntsia ces leej niam leej txiv twb tuaj txhij pem vog ntawd lawm tiag lauj. Leej niam khiav khuav los mus chuag zog tus me ntxhais txhais tes, hais rau Nkauj Xwb Mim hais tias, Nkauj Xwb Mim, kuv tus ua niam no twb hais rau koj pes tsawg lwm lawm ne, hais tias kom koj tsis txhob tham tej tug hluas txom txom nyem li no. Ua cas koj tsis mloog koj txiv hais kiag li, es koj tseem nrog nws tuaj rau puag tom teb no thiab? Thaum no ces Nkauj Xwb Mim leej txiv nthe nqho taw tes nkev rau Tsheej Yim ntag, hais rau Tsheej Yim hais tias, Tus hluas, koj tau nyiag coj kuv tus ntxhais tuaj rau hav zoov hav tsuag. Kuv tus ntawm no yuav ua ib rooj plaub rau koj ntag, kuv yeej tsis tso koj tseg kiag li ntag. Yog hais tias koj tsis tseg qhov uas koj tham kuv tus ntxhais, thiab yog hais tias koj tsis tseg qhov uas koj yuav tuaj ntsib tuaj cuag tuaj txwm kuv tus ntxhais li no txuas ntxiv, ces kuv tus Vam Nruas ntawm no ntag yuav nrog koj hais ib rooj plaub, yuav tsis cia koj dim kiag, yuav ua kom koj niam koj txiv nej kaub huam kiag ntag, koj puas paub? Thaum no ces Tsheej Yim leej niam leej txiv thiaj los mus tuav nkaus nkawd tus me tub Tsheej Yim, hais rau Tsheej Yim hais tias, Me tub, yog ua li cas koj ua dab tsi koj tsis sab laj rau niam thiab txiv kiag li, es koj yuav coj lawv tej ntxhais tuaj nyob rau puag tom tej no na? Nyob rau thaum no mas Nkauj Xwb Mim thiab Tsheej Yim nkawd ces sib cev tes ncuv lawm xwb. Ces li no leej niam leej txiv yeej paub tau hais tias Tsheej Yim thiab Nkauj Xwb Mim nkawd sib hlub npaum li cas. Tiam sis thaum uas leej niam leej txiv tuaj rub tau li no lawm ces, thiab tuaj caum tau Tsheej Yim thiab Nkauj Xwb Mim nkawd, ces leej niam leej txiv cia li muab Nkauj Xwb Mim rub dua rhe rov qab mus rau puag nraum zos lawm xwb. Thaum lawv rub kiag Nkauj Xwb Mim ua ntej lawm, thaum no mus ua rau Nkauj Xwb Mim thiab Tub Tsheej Yim nkawd mas quaj kawg nkaus li. Tsheej Yim leej niam thiaj li hais rau Tsheej Yim hais tias, Me tub, kav liam puas chawj os mog. Tej me ntxhais tom tej pem tej zoo ua nyab twb tseem tshuav coob thiab, nws mam li mus tham dua tshiab mam li yuav os mog. Es lawv tus ntxhais ntawd leej niam leej txiv tsis pom zoo rau nws tham nws yuav ces kav liam puas chawj ua ib siab. Tsis txhob coj luag tej ntxhais tuaj khiav rau hav zoov hav tsuag li no, tsam ces tau plaub raug ntug nawb mog. Los lawm, los peb kav tsij mus tsev. Thaum no ces Tsheej Yim cia li nrog leej niam leej txiv thiab cab tus txob nees rov qab los mus tsev lawm xwb. Ces thaum Tsheej Yim los mus txog kiag tsev, tau rau ib lub caij ntuj tom qab ces Tsheej Yim cia li ceg ncua, tsis tuaj ntsib tuaj cuag Nkauj Xwb Mim hlo li lawm ntag. Ua rau Nkauj Xwb Mim ces nco nco Tub Tsheej Yim tag kev nkaus li, los yeej nrhiav tsis tau txoj hau kev tuaj mus ntsib Tub Tsheej Yim, ho tos tos txoj ncauj kev du tag los yeej tsis pom Tsheej Yim yuav tuaj ntsib tuaj cuag Nkauj Xwb Mim hlo li lawm thiab. Tsis tas li ntawd xwb los Nkauj Xwb Mim leej niam leej txiv yeej zov Nkauj Xwb Mim zoo zoo tag nkaus kev, ces Nkauj Xwb Mim yeej tawm mus qhov twg tsis tau hlo li lawm ntag. Ces twb dhau li ntawd los mus tau li ib lub caij ntuj tom qab ntev loo lawm, ces ua cas Tub Tsheej Yim leej niam leej txiv tseem mus sib raug zoo nrog rau ib tug kwv tij kwv npawg nyob lub zos sab nraum ub. Yog lawv cov kwv tij kwv npawg yav tag dhau los yeej ib txwm sib cog sib pug, tiam sis tsuas yog hais tias nyias khiav mus nyob rau nyias zej nyias zos tag lawm xwb. Ces thaum nkawd rov qab mus nrhiav tau nkawd tus kwv tij no, ces Tub Tsheej Yim leej niam leej txiv rov qab tau txoj hau kev mus khiav lag khiav luam nrog tus kwv tij kwv npawg no dua. Ces tau tsis ntev tom qab kiag xwb, zoo li hais tias Tsheej Yim lawv lub cuab yim neej cia li pib muaj nyiaj zuj zus tuaj, pib muaj nyuj muaj twm, qaib npua pib coob pib khiav nroo ntws lawm ntag lauj. Vim yog hais tias tam sim no Tsheej Yim leej niam leej txiv lawv mus nrhiav tau txoj hau kev khiav lag khiav luam lawm ces lawv lub neej cia li vam meej thiab muaj nyiaj zuj zus tuaj lawm tiag lauj. Vim yog hais tias Tsheej Yim leej txiv mus ntsib tau nws tus kwv tij kwv npawg uas txawj txawj khiav lag khiav luam thiab muaj muaj nyiaj ntawd, ces rov qab los mus coj tub Tsheej Yim leej txiv khiav lag khiav luam, ces thiaj li ua rau tub Tsheej Yim lawv lub cuab yim neej rov qab pib muaj noj muaj haus, muaj noj muaj hnav, muaj nyuj twm qaib npua khiav nroo ntws, muaj nyiaj siv lawm ntag lauj. Dhau li ntawd los mus ces cuag li hais tias Nkauj Xi Mim leej niam leej txiv nkawd, txawm yog hais tias nkawd ev nkawd txoj niag kev khaum tau ris nkawd txoj kev npam uas yeej ib txwm thuam tej neeg zej zog hais tias luag mas txom txom nyem ho nkawd mas thiaj li yuav ob nkawd niam txiv muaj nyiaj xwb. Nkawd txwv txwv nkawd tus ntxhais txog kiag rau qhov hais tias yeej tsis muaj ib tug hluas twg uas nkawd ntsia hais tias muaj lub meej mom los mus phim nkawd tus ntxhais li. Nkawd ob lub siab mas tsuas xav hais tias nkawd tus ntxhais mas phim huab tais tus tub thiab phim tub huab tais lawm xwb. Ces yeej tsis muaj ib tug tub mus tham tau nkawd tus ntxhais ces ua cas ob nkawd niam txiv, ua cas Nkauj Xi Mim leej niam leej txiv no lub neej cia li pib poob qab pib txom nyem zuj zus. Ua qoob ua loo los qoob loo cia li tsis tshua zoo, ho tu tsiaj tu txhuv los nyuj twm qaib npua cia li tsis vam li lawm ntag. Ces zoo li hais tias tej neeg zej zog, lawv tej cuab yim neej cia li raws tau cia li raws cuag li lawm xwb. Ces zoo li hais tias Nkauj Xi Mim lawv lub cuab yim neej cia li pib txom nyem zuj zus tuaj. Ho nyob rau thaum no ces zoo li hais tias Tsheej Yim lawv lub cuab yim neej cia li pib muaj nyiaj zuj zus tuaj lawm tiag lauj. Ces tau tsis ntev tom qab xwb, ces txawm hnov moo hais tias tub Tsheej Yim twb yuav poj niam lawm, uas yog yuav tub Tsheej Yim leej txiv tus kwv tij kwv npawg ntawd tus ntxhais no ntag. Ces thaum Nkauj Xi Mim hnov xov hais tias Tsheej Yim yuav poj yuav sev lawm, mas ua rau Nkauj Xi Mim tu tu siab tas zog li. Nyob rau hnub uas lawv ua plig peb tag kis rau Tsheej Yim thiab Tsheej Yim tus poj niam ntawd, ces Nkauj Xi Mim thiaj li ua ib siab taug kev tuaj mus rau pem Tsheej Yim lub tsev. Vim rau qhov hais tias nyob rau thaum no ces Nkauj Xi Mim leej niam leej txiv paub tau hais tias Tsheej Yim lawv lub cuab yim neej muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj tuaj lawm, ces thaum no nkawd ho yuav cia nkawd tus me ntxhais los mus yuav Tsheej Yim lawm no lawm. Tiam sis thaum no ces Tsheej Yim leej niam leej txiv ho tig los mus muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj, ces thaum no nkawd ho tig los mus txwv los mus txiav nkawd tus me tub, tsis pub nkawd tus me tub tuaj mus tham ob nkawd niam txiv vam nruas nkawd tus me ntxhais Nkauj Xi Mim lawm thiab lauj. Ces thaum nkawd tuaj txog, Nkauj Xi Mim taug kev tuaj mus txog rau pem Tsheej Yim lawv lub tsev, ces ho tab tom ncaj hais tias Tsheej Yim leej niam pom dheev thiab. Tsheej Yim leej niam thiaj li taug kev yav nrauj mus thaiv nkaus Nkauj Xi Mim txoj hau kev, vim yeej paub zoo hais tias yog Nkauj Xi Mim tuaj mus ntsib tuaj mus cuag tub Tsheej Yim ces yuav muaj teeb meem xwb. Ces Nkauj Xi Mim tuaj mus tshwm plaws rau puag pem tsev xwb, tub Tsheej Yim leej niam thiaj mus hais kiag rau Nkauj Xi Mim hais tias, Me ntxhais, koj txhob tu siab rau kuv tus me tub thiab txhob tu siab rau kuv tus niam nawb mog. Twb yeej vim yog hais tias peb lub neej txom txom nyem xwb, es peb tus tub twb tsis phim koj, tsis tsim nyog hais tias koj niam thiab koj txiv muaj muaj nyiaj uas koj yog nkawd tus me ntxhais, lub meej mom tsis duav es yuav tsis tau koj los ua kuv tus nyab, es koj txhob xav li cas na. Hnub no kuv tus me tub twb mus muaj poj muaj sev muaj nyab lawm ces koj ua ib siab tu siab nrog rov qab mus nrog koj niam thiab koj txiv nkawd nyob. Tom ntej no yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd ho pom tus twg tsim nyog phim koj los ua nkawd tus vauv, ces koj mam li mus yuav tus ntawd koj niam thiab koj txiv nkawd thiaj li pom zoo os. Hais tas li no xwb, ces Nkauj Xi Mim tu tu siab tas zog. Hnub no niam txiv kwv tij neej tsa hlob txiv ntawm tuaj nchuav ntws, tuaj khi hlua foom koob foom hmoov kom tub Tsheej Yim thiab Tsheej Yim tus poj niam nkawd los mus ua neej ib nqa ntau ntu ib nploog ntau ntsis kom muaj tub muaj ki, ua neej muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj lawm no los. Thaum no mas ua rau Nkauj Xi Mim mob mob siab txoj sia tshuav rho xwb. Nkauj Xi Mim quaj quaj tas zog ces rov qab los mus tsev lawm xwb. Tau kiag tom qab peb hnub xwb, ces tub Tsheej Yim lawv tuaj mus ua tshoob rov qab los mus xaus tshoob rau hauv vaj hauv tsev. Nyob rau hnub uas lawv los mus xaus tshoob kiag no xwb, ces ua cas nyob rau puag nram Nkauj Xi Mim lub vaj lub tsev txawm cia li hnov tua peb hom nrov nkoov zim sib lawv liag. Ces ib me pliag zoj xwb hnov neeg sib tham nroo ntws hais tias Nkauj Xi Mim twb txov Nkauj Xi Mim txoj sia lawm tiag no lauj. Nyob rau hnub no, nyob rau pem Tsheej Yim lawv lub vaj lub tsev, niam txiv kwv tij neej tsa coob coob nplawg pem ntiag ua txoj kev zoo siab los mus xaus tshoob xaus kos tau tub tau nyab. Tiam sis nyob rau puag nram ob niam txiv Vam Nruas lub vaj lub tsev ces tau kev ntxhov siab, tau kev quaj ntsuag kev txom nyem, Vim yog hais tias nkawd tus me ntxhais, Nkauj Xia Mim tus me ntxhais zoo zoo nkauj uas neeg zej zog leej twg los ntshaw ntshaw ntawm ntawd, nws txov nws txoj sia tu, nws muab txoj hlua mus de caj pas nram qab txhab ces tuag lawm tiag lauj. Thaum Tsheej Yim hnov dheev hais tias Nkauj Xia Mim tuag lawm, mas ua rau Tsheej Yim poob siab nthav. Tsheej Yim yuav xav tuaj mus ntsib tuaj mus cuag tuaj mus saib Nkauj Xia Mim npaum li cas los lawv txiav npluav hais tias me tub na, tseg kiag na, tsis txhob mus saib na. Hnub no yus tau poj tau sev tshiab tshiab ua tshoob ua kos, hnub no yuav los mus xaus tshoob xaus kos na. Twb tseem yuav muab koj daws npe tshiab tam sim no no, tsis pub koj mus ntsib mus cuag, mus saib Nkauj Xia Mim kiag li ntawd na. Cia li ua ib siab na, tsis txhob mus tshwm nrad kiag li. Ces nyob rau hnub no kiag xwb lawv muab kiag Tsheej Yim daws npe tshiab kiag lawm thiab lauj. Lawv los mus xaus tshoob xaus kos tsuag tsuag tag nrho cia xwb, lawv muab Nkauj Xia Mim pam kiag tau peb hnub, hnub thib peb twb yuav coj mus faus ces Tsheej Yim nyiaj ntxeem tsis tau. Tsheej Yim mam li taug kev mus saib Nkauj Xia Mim ib muag ua zaum kawg. Thaum Tsheej Yim taug kev mus txog ces Tsheej Yim quaj quaj tas zog li ib sim nkauj nraug, sib hlub tag npaum los ua cas tsis sib tau. Txog hnub uas Tsheej Yim tau poj tau sev, los mus xaus tshoob xaus kos kiag, los ua cas hnub no tus neeg nws hlub nws tshua, tus uas yuav hom keev tau pib txoj kev khaub plaws nkauj nraug sib hlub sib tshua, txoj sia ho tu ho tuag ncaim tso yus tseg, mas tu siab heev li. Thaum Tsheej Yim mus pom dheev ntsia kiag Nkauj Xia Mim lub ntsej lub muag, zoo li hais tias Nkauj Xia Mim lub ntsej lub muag mas tseem tshiab tshiab tas zog thiab luag ntxhi zoo li hais tias tus neeg pw tsaug zog xwb. Tub Tsheej Yim mus quaj quaj nyiav nyiav ib me pliag zog xwb, ces lawv hais rau Tub Tsheej Yim hais tias me tub, tau lawm nawb mog, hlub hmov tshua npaum li cas los txog txoj nyoog lawm ces peb yuav coj me ntxhais Nkauj Xia Mim mus lawm os. Lawv rub kiag Tub Tsheej Yim tawm plaws sab nraum zoov no xwb, ces lawv w kiag pob kws daj thiab txi qeej taw kev tshuab qeej tawm plaws nraum zoov no xwb ces lawv coj kiag Nkauj Xia Mim lub cev tawm plaws tuaj. Thaum tawm plaws kiag nraum zoov no xwb, ces Tub Tsheej Yim tig kiag los mus xauj kiag Nkauj Xia Mim ib muag ntxiv no ua cas Nkauj Xia Mim lub ntsej lub muag ces tib lub dub nciab ho txawv txawv lawm xwb, yeej tsis thooj Nkauj Xia Mim hlo li lawm lauj, tib lub txaus txaus ntshai lawm xwb. Lawv coj kiag Nkauj Xia Mim mus dua plaws, ces txawm coj Nkauj Xia Mim coj mus faus ua ib lub qhuav ntxa daj rhuv cia rau pem tim ntug zos lawm xwb. Dhau li ntawd los mus tom qab ces Tsheej Yim thiaj li ua ib siab tu siab nrho los mus hlub nws tus poj tus sev nws tus poj niam ntawd. Twb los mus tau ntau lub xyoo tom qab ces Tsheej Yim nkawd twb los muaj peb tug me nyuam lawm, tau ob tug ntxhais ho ib tug tub. Ces ua cas thaum nkawd muaj kiag peb tug me nyuam no xwb, Tsheej Yim cia li ntaus npau suav pom Nkauj Xia Mim heev tas zog. Nkauj Xia Mim ces muaj ib plab me nyuam loj loj tas zog, cev tes ncuv hais rau Tsheej Yim hais tias, Tsheej Yim, ua cas koj niam los muaj neeg sawv siab hlo es koj cia li hnov qab kuv tsis nco kuv lawm? Koj tsis nco ib tug neeg thaum ntawd uas tau pib txoj kev nkauj kev nraug nrog koj yav tag dhau los los? Koj twb muab ib tug me nyuam rau kuv, es tam sim no wb tus me nyuam twb loj loj lawm, es txog caij txog nyoog kuv yuav coj koj mus nrog wb nyob lawm na. Koj puas paub hais tias kuv tseem mus nyob rau nyuj vab teem coj txoj kev khaub lag yim txoj kev khaub lig tos ntsoov koj, es tam sim no koj twb los nrog koj tus poj tus sev, koj tus niam tsev los nyob txog tav ntuj li no, es txog sij hawm kuv yuav los mus tos koj los coj koj mus nrog kuv nyob lawm os. Vim yog hais tias nyob rau kuv nplooj siab nplooj plawv, kuv tseem tshuav koj ib teeg roj ib teeg ntshav tsis lwj tsis qhuav li, es kuv yuav tsum coj koj mus nrog kuv nyob xwb xwb mas thiaj li tag na. Ces tau tsis pes tsawg lub xyoo tom qab txuas ntxiv xwb, nyob los muaj ib hmo, Tsheej Yim pw tsaug zog xwb ntag, tiam sis ua cas lub ntuj kaj ntug Tsheej Yim cia li tsis sawv li. Tsheej Yim tus poj niam los mus ntiaj ces ua cas Tsheej Yim ces co ib ce thoob plaws. Thaum no ces Tsheej Yim twb tuag tib tug txias tos txhav txhav lawm xwb lauj. Yeej tsis mob tsis ua ntsaj ua nkeeg tsis muaj mob ua nkeeg li cas li. Tsheej Yim cia li nrog dab ntub npau suav ces cia li mus li ntawd hlo li lawm xwb. Ces thaum no lawv cia li muab Tsheej Yim coj los ua dab ua qhua, lawv thiaj li muab Tsheej Yim coj mus faus rau pem tim ntug zos lawm xwb. Dhau li ntawd los mus ces tej niam tej txiv cov laus neeg mam li sib tham ntsuag pes qees hais tias raws li ua neeb mus saib mus pom thiab tej niam neeb niam yaig mus ntsib mus cuag mus pom tau Tsheej Yim thiab Nkauj Xia Mim nkawd rau ncua yam kab tog yam kev uas tab tom taug kev mus rau cuaj txoj kev khaub lig txoj kev khaub lag mus thawj dua thiab yug dua tshiab, mas nkawd zoo siab sib tuav tes qees rawv npab luag ntxhi xwb lauj. Mas twb yeej vim yog hais tias thaum nkawd tseem ua nkauj ua nraug nyob, nkawd tau haus ntshav tes ua ke lawm es nim no nkawd thiaj yuav tsum tau sib tos kom tau mus ua ke, mas nkawd thiaj li mus thawj dua thiab yug dua tshiab tau. ces tej niam neeb niam tshuaj txawm yog hais tias ua neeb rau puag tom tej xwb los yeej mus ntsib mus pom tau Tsheej Yim thiab Nkauj Xib Mim nkawd rau ncua yav kab tog yav kev. Ces thiaj los mus tham qhia rau sab yaj ceeb rau tej niam txiv kwv tij neej tsa neeg zej zog tau paub tau hnov txhua. Yog li no, kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib tsoom mloog, ib tsoom tub npoj ntxhais hluas uas hlub thiab hmov tshua, nyob li zaj no tsuas yog ib zaj full story xwb, ces kuv tsuas muab tham thaum pib thiab coj los xaus tso li no lawm xwb nawb mog. Ua tsaug ntau lub sij hawm muaj nqis uas nej tseem muab qee mus koom kuv thaum pib los txog lub sij hawm txaus no thiab. Tom qab nej txhua tus mloog tag, lawv tsuas thov kom nej tsuas ntsib thiab tau txais txoj kev uas noj qab nyob qab zoo xwb. Es yog hais tias koj yog ib tug nyuam qhuav los ntsib kuv hnub no tshiab tshiab xwb ho tsis tau nias lub pob subscribe los yog nias tib tam me qlaiv, lawv thov ho pab nias lub pob subscribe los yog nias tib tam me qlaiv, txhawm rau dej siab kom kuv tus tham ho muaj dag muaj zog los mus nrhiav tej lub ntsiab lus lom zem zoo mloog thiab. Es ua tsaug ntau. Sij hawm no ces cia peb sib cog koom kev daim zeb los xaus ncua tso tseg li no xwb. Peb ho mam rov qab lub sij hawm los mus koom kev daim zeb nyob li ntu tus ntxiv tom ntej, lub sij hawm kuv tus tham npaj tau thiab tso tuaj. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.